Крым Раҫҫей шутне кӗнӗренпе паян 7 ҫул ҫитрӗ. Ҫурутравра пурӑнакансен 96 ытла проценчӗ Раҫҫей Федерацийӗпе пӗрлешессишӗн сасӑланӑ. 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен ҫакна ҫирӗплетнӗ. Унтанпа ҫулсеренех Крым ҫуркунни ятпа уяв концерчӗсем иртеҫҫӗ. Пандемие пула пӗлтӗр тата кӑҫал митинг-концерт иртмест. Каласа хӑвармалла, паян Крымра тата Севастопольте йӑхташӑмӑрсен йышлӑн та туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Крым ҫурутравӗпе Севастополь хулинче 3 000 яхӑн чӑваш пурӑнать. Аякри йӑхташсен хӑйсен пӗрлӗхӗсем те пур. Вӗсем тӑван чӗлхене упраса хӑварассишӗн, культурӑна аталантарассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Акатуй тата ытти уявсем ирттереҫҫӗ. Эпир халӗ ҫак праздника, ҫак уява чун-чӗререн савӑнса кӗтсе илтӗмӗр. Пирӗн Нахимов ячӗпе площадь пур. Ҫанта кайса, ҫанта пурте пӗрле пухӑнса концерт куратпӑр. Малтанхи пекех ҫав 7 ҫул каялла мӗнле пуҫтарӑннӑ пек, ҫав пекех халь те пуҫтарӑнатпӑр тесе шутлап-ха эпӗ ӑна. Эпир пӗрмаях пуҫтарӑнатпӑр. Чӑвашсем пӗрле туслӑ пурӑнатпӑр. Пӗрне-пӗри пулӑшма пултарасшӑн-ха. Чӑвашсем лайӑх пурӑнатпӑр пӗрле.